Herkese merhaba. Dünden önceki gün kızıma geniz akıntısı ve öksürüğü olduğu için, balgamı olduğu için kozalak şurubu ve ballı macun yedirdiğini size göstermiştim. Dün de 4 kez verdim ikisinden de. Bugün artık bu gece hem rahat uyudu, yani geçtiğimiz gece, hem de tamamen hem balgamından kurtuldu hem hapşurundan kurtuldu. Yani bunlardan 4'er kaşık vererek atıyorum. Çocuğunuzun hasta olmasını engelleyebilirsiniz. Soğuk algınlığının ilerlemesini engelleyebilirsiniz. İkisi de doğal ürünler. Kendim yapıyorum ve size gösteriyorum. Zaten biliyorsunuz. Hiçbir tereddütünüz olmadan çocuklarınıza bunları kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ben sürekli bunları kullanıyorum. Ve dediğim gibi her zaman çocuğum hiç ilaç kullanmıyor. Eczaneden ilaç almıyoruz. Kendimiz de aynı şekilde.